آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram din qardaşlarыбыз, vatandaşlar. Bugün biz һеҙҙең менән иман тураһында һөйләшеүебеҙҙе башлайбыҙ. Иман дигән һүҙҙең мәғәнәһенә килгән ваҡытта, ул беҙҙең әмәнә дигән, ягъни ышаныу дигән ҡылымдан сыға. Менә ошо ышаныу дигән мәғәнәгә эйәлә инде ул иман дигән һүҙ. Борон-борондан беҙҙең мәдрәсәләребеҙҙә, диндә өйрәнгән ваҡытта ла, мәсеттәрҙә лә Аллаһа Тәғәләгә ышаныуҙы, һәм дә шулай уҡ Аллаһа Тәғәлә беҙгә бойорған әйберҙәргә ышаныуҙы аҡида тигән фән аҫтында өйрәнгәндәр. Нимә һуң ул аҡида? Аҡида тигән һүҙгә килгәндә, ул шулай уҡ беҙҙең ғәрәп теленән килеп ингән һүҙ, һәм унда ул ғаҡада тигән ҡылымдан килеп сыға. Ғаҡада тигән ҡылым ул бәйләү, төйнәү тигәнде аңлата. Яғни бәйләп, уны нығытып ҡуйыу. Менә беҙ ниндәйҙер әйберҙе төшөп ҡалмаһын тип, ныҡлы булһын өсөн, беҙ аны нығытып, бәйләп ҡуябыҙ. Менә шуның кеүек кешенең ышаныуы Аллаһы Тәғәләгә, һәм дә шулай уҡ Аллаһы Тәғәлә ебәргән барлыҡ әйберҙәргә ышаныуы ла ул менә шул нығытыу тигән мәғәнәгә эйә. Яғни уның күңелендә ул шул тиклем нығынырға тейеш, унда һис бер шиктә булмаҫҡа тейеш. Иман нигеҙҙәренә килгән ваҡытта, иң беренсе, әлбиттә, һәр бер мосолман ул Аллаһы Тәғәләгә ышанырға тейеш. Икенсеһе, Аллаһы Тәғәләнең фәрештәләренә, яғни Аллаһы Тәғәләнең фәрештәләренең барлығына, булғанлығына, Аллаһы Тәғәлә уларҙы барлыҡҡа килтергәненә, уларҙың төрлө вазифалары булғанына ышанырға тейеш. Өсөнсөнән, мосолман кеше Аллаһы Тәғәләнең китаптарына ышанырға тейеш. Аллаһы Тәғәлә төрлө изге китаптар төшөргән. Шул иҫәптән беҙҙең өсөн, мосолмандар өммәте өсөн булған изге Ҡөрьән дә. Менә шул китаптарға ышаныу да иман нигеҙҙәренең береһе булып тора. Һәм дә шулай уҡ пәйғәмбәрҙәргә ышанырға тейешбеҙ. Яғни уларҙың ысынлап та Аллаһы Тәғәлә илсеһе булыуына, Аллаһы Тәғәлә тарафынан ибәрелеү тарафына ышанырға тейешбеҙ. Был турала Ҡөрьән Кәримдә былай тип әйтелә: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. Баҡара сураһында Аллаһы Тәғәлә әйтә: Аллаһ Рәсүле һәм дә шулай уҡ мөьмин мосолмандар Аллаһы Тәғәләнән төшөрөлгән барлыҡ әйбергә лә ышандылар. Аллаһы Тәғәләгә, уның фәрештәләренә, уның китаптарына, уның рәсүлдәренә, яғни пәйғәмбәрҙәренә. Һәм дә шулай уҡ билдәле бер хәдистә былай тип әйтелә: бер тапҡыр Ғүмәр ибн әл-Хаттаб һәм дә шулай уҡ башҡа сәхәбәләр пәйғәмбәр менән ултырған ваҡытта уларҙың эргәһенә бер ят кеше килә. Был кеше улар өсөн таныш түгел. Өҫтөндә аҡ кейем, сәстәре таҙа, ҡара һәм уның юлсы, сәйәхәтсе, мосафир булғаны һиҙелмәй. Мында булған кеше лә түгел, юлдан килгән кеше лә түгел, һәм шуға күрә лә улар өсөн был бик ғәжәп була. Ул бер ҙә ҡурҡып тормайса, туп-турап Мөхәммәд пәйғәмбәрҙең алдына килеп ултыра. Хатта Ғүмәр ибн әл-Хаттаб әйтеүе буйынса, уның тубыҡтары пәйғәмбәребеҙҙең тубыҡтарына тейҙе. Яғни шул тиклем яҡын килеп ултырған. Һәм пәйғәмбәребеҙҙән һорай башлай. Ислам тураһында, иман тураһында, ихсан тураһында. Иман тураһында һораған ваҡытта ул былай тип һорай: нимә ул иман ти? Һәм пәйғәмбәребеҙ әйтә: иман ул Аллаһы Тәғәләгә ышаныу, уның фәрештәләренә ышаныу, яғни уларҙың булғанына, барлығына, уның китаптарына ышаныу, Аллаһы Тәғәлә ебәргән китаптарҙың булғанына һәм унда язылған әйберҙәрҙең хаҡ булыуына, Аллаһы Тәғәләнең һүҙҙәре булыуына, һәм дә шулай уҡ пәйғәмбәрҙәренә ышаныу, Аллаһы Тәғәләнең ебәргән пәйғәмбәрҙәренә. Һәм дә шулай уҡ Ҡөрьәндәге аяттан айырмалы рәүештә Мөхәммәд пәйғәмбәр был хәдистә тағы ла ике әйберҙе өҫтәгән. Ул артабан дауам итә: иман ул ҡиәмәт көнөнә ышаныу. Яғни был тормоштың, фани тормоштың бер ҡасан юҡҡа сығып, тамамланыуына, ахыры заман килеүенә, ҡиәмәт көнөнөң етеүенә ышаныу. Һәм дә пәйғәмбәребеҙ өҫтәгән әйберҙәрҙең икенсеһе тәҡдиргә ышаныу, әл-ҡадар, яғни тәҡдир. Аллаһы Тәғәләнең яҙыуы буйынса, Аллаһы Тәғәлә ҡушҡан буйынса, был донъяла
барыһы ла хәрәкәт итә, барыһы ла башҡарыла. Бына ана шул әйберҙәр, ягъни Аллаһы Тәғәләгә ышаныу, уның фәрештәләренә ышаныу, уның изге китаптарына ышаныу, уның пайғамбәрҙәренә ышаныу, ҡиәмәт көнөнә ышаныу һәм тәҡдиргә ышаныу. Бына ошо әйберҙәрҙе ислам динендә имандың нигеҙҙәре тип атайҙар. Артабан иман тураһында һөйләшкәндә беҙ әйтергә тейешбеҙ, беҙ Аллаһы Тәғәләгә һәм дә ошо һаналып киткән, Ҡөрьәндә, хәдистә һаналып киткән фәрештәләргә, китаптарға, ҡиәмәт көнөнә ышандык. Артабан беҙҙең күңелебеҙҙә шик булырға тейеш түгел. Иман тураһында һүҙ алып барғанда иң беренсе шуны әйтергә кәрәк. Был турала шулай уҡ Аллаһы Тәғәлә изге Ҡөрьән Кәримдә былай тип әйтә: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. Был аятта Аллаһы Тәғәлә былай тип әйтә: Ысынында мөмин мусулмандар Аллаһы Тәғәләгә ышандылар һәм уның Рәсүленә ышандылар, ягъни Рәсүлен танынылар, һәм бынан һуң улар шикләнмәнеләр ди. Шуға күрә лә иман тураһында һүҙ алып барғанда беҙ Аллаһы Тәғәләгә һәм Аллаһы Тәғәләнән төшөрөлгән барлыҡ әйберҙәргә ышанғандан һуң беҙҙең күңелебеҙҙә шик булырға тейеш түгел. Һәм тағы ла иманға килгән ваҡытта беҙ әйтергә тейешбеҙ, иман ул мына ошо әйберҙәргә генә ышаныу түгел, ә шул иҫәптән күренмәгән, ғәйеп булған әйберҙәргә лә беҙ ышанырға тейешбеҙ. Был турала Аллаһы Тәғәлә шулай уҡ изге Ҡөрьән Кәримдә Баҡара сураһының тәүге аяттарында уҡ былай тип әйтә: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Мөминдәрҙе һүрәтләгән ваҡытта Аллаһы Тәғәлә әйтә, һәм шулар араһында ғәйеп булғанға, ягъни күренмәгән, билдәһеҙ булған әйберҙәргә ышаныу. Әгәр дә Аллаһы Тәғәлә нимәлер тураһында һүҙ алып бара икән, мусулман кеше шуға ышанырға тейеш. Хатта уны күрмәһә лә, уның турала башҡа кешеләрҙән ишетмәһә лә, ул шуға ышанырға тейеш. Мәҫәлән, беҙ беләбеҙ, ожмах, тамуҡ кеүек әйберҙәрҙе кеше, ябай ғәҙәти кеше уны күрә алмай. Шулай уҡ фәрештәләрҙе лә Аллаһы Тәғәлә беҙҙән ҡаплаган. Әммә шулай ҙа беҙ мына шул әйберҙәргә Аллаһы Тәғәлә әгәр ҙә уның тураһында һүҙ алып бара икән, йә булмаһа уның Рәсүле Мөхәммәд пәйғәмбәр һүҙ алып бара икән, быларға беҙ ышанырға тейешбеҙ, сөнки шулай уҡ был имандың шарттарының береһе. Аллаһы Тәғәләгә ышаныу, иман килтереү ниндәй юлдар менән барлыҡҡа килә һуң? Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үҙенең бер хадис шәрифендә әйтә, был донъяға һәр бер бала, һәр бер сабый мосолман булып тыуа. Артабан инде уны атасаһы башҡа диндә, йә булмаһа бөтөнләй динһеҙ итеп тәрбиәләй. Был әйбер беҙҙең шәриғәттә фитра тип атала, ягъни кешенең тәбиғәте. Кешенең тәбиғәте ул үҙе үк уның мосолман булыуына, бер Аллаһы Тәғәләгә генә табыныуына, ышаныуынан ғибрәт. Әммә ҡыҙғанысҡа күрә, әгәр ҙә был бала ниндәйҙер сабый башҡа ғаиләлә тыуа икән, төрлө йәмғиәттә тыуа икән, ошо йәмғиәттең тәьҫире аҫтында, ата-әсәләренең, яҡын туғандарының, башҡа әйберҙәрҙең тәьҫире аҫтында ул үҙенең фитраһын, ягъни саф мосолманлығын юғалта һәм ул башҡа кеше булып үҫә, мосолман булмайса. Әммә уның асылында һәр бер кеше мосолман. Шулай уҡ был турала бер хадисте иҫләп китәһебеҙ килә. Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямдың һүҙҙәренә ярашлы, Әҙәм ғәләйһиссәләм ваҡытында бөтә булған кешеләрҙең дә йәндәре Әҙәм ғәләйһиссәләмдең арҡаһында булған. Был донъяла беҙгә тиклем йәшәгән, әлеге ваҡытта йәшәгән кешеләрҙең һәм дә ҡиәмәт көнөнә тиклем йәшәйәсәк барлыҡ булған кешеләрҙең дә йәндәре мына шул Әҙәм ғәләйһиссәләмдең арҡаһында тупланған булған. Һәм Аллаһы Тәғәлә бер көндө уларҙы сығарҙы мына шул Әҙәм ғәләйһиссәләмдең арҡаһынан. Һәм былай тип һораны. Артабанғы һүҙҙәр Ҡөрьәндә килтерелә. Әләсту би раббикум, мин һеҙҙең Аллаһығыҙ түгелме? Һәм был һорауға бөтә булған йәндәр, бөтә булған кешелек былай тип әйттеләр. Бәлә шәһиднә. Эйе, әлбиттә, беҙ шаһитлыҡ килтерәбеҙ. Яғни, һин беҙҙең Раббыбыҙ, һин беҙҙең Аллабыҙ тип. Ни өсөн Аллаһы Тәғәлә быны эшләне? Ни өсөн барлыҡ йәндәрҙе Әҙәм ғәләйһиссәләмдең арҡаһынан сығарып, уларға шундай һорау бирҙе. Әләсту би раббикум, мин һеҙҙең Аллаһығыҙ түгелме? Һәм ни өсөн уларҙың яуабын тыңланы? Бәлә шәһиднә. Эйе, шаһитлыҡ килтерәбеҙ тигәнде. Сөнки ҡиәмәт көнөндә ниндәйҙер кеше, мин был турала белмәнем, мин был турала ишетмәнем, тип әйтмәһен өсөн ти. Шуға күрә лә һәр бер кешенең тәбиғәте, ул Аллаһы Тәғәләгә ынтыла, ул Аллаһы Тәғәләгә ғибәҙәт ҡылырға тырыша,
Әмма кызганычка күрә төрле сәбәпләр аркаһында шул исәптән галимдар әйтүе буенча шайтан да кешене юлдан яздыра һәм төрле башка тәэсирләр астында кеше үзенең фитраһын һәм ошо касандыр үзенең яне Аллаһ Тәгаләгә биргән антын оныта. Без бит һәммәбез дә әле бу дөньяга тумаган вакытта ук шаһидлык килтергәнбез. Шуңа күрә лә иң беренче ни өчен кеше Аллаһ Тәгаләгә ышанырга тиеш һәм ничек ул ышана дигәндә без әйтәбез кешенең фитраһы, тәбигате ул үзеннән үзе Аллаһ Тәгаләгә ышана. Артабан икенче безне уратып алган дөнья. Бына әгәр дә кеше үзенең менә шул фитраһын ниндәйдер сәбәпләр белән югалтып, үзеннән үзе Аллаһ Тәгаләне танымаһа, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылмаһа, ул үзенең күзләрен күккә төбәһен, тирә-якка төбәһен. Коръән Кәримдә лә булай дип әйтелә. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. Бұл аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, һин күккә караты. Күктә ниндәйдер берәй етешһезлек күрәһеңме? Тагы ла башыңды берде күтәреп караты. Тагы ла берәй етешһезлек күрәһеңме? Аллаһ Тәгалә һәр бер кешегә фикер йөрөтергә, уйланырга әмер итә. Әгәр дә кеше әйтүебезчә ниндәйдер сәбәп менән үзенең фитраһын югалткан икән, ул менә ошо үзен уратып алган дөньяга күз һалһын. Бұл тормышта һәр бер әйберне Аллаһ Тәгалә ниндәйдер бер гармонияла яраткан. Аллаһ Тәгаләгә ышаныр өчен уратып алган мөхиткә карарга гына әйтә. Ул шул тиклем камил рәвештә яратылган. Уйлай белгән кешеләр өчен менә ошо бөтә булган әйберләрдә лә Аллаһ Тәгаләнең галәмәтләре, Аллаһ Тәгаләнең аяттары бар.